ja ülikooli poolt me oleme siin valmistanud ja kõnelenud, et see on pikalt praegu ei räägi, aga kultuuriteaduste ja kunstide instituudi poolt avalik viidus ettevalmistatud, siin on nii lugemist kui ka muidu soojendus. Ka meie allkirjadega, kõigepealt me anname sellele, et palun teised ka, kellel on huvi vahepeal tervitada. Thank you.